Khovela hian mishing nuna hluber hi enge ni ang ti in zo na siam ta ila mitam ber chan na chu mangai na ti ani nge rin om. Christian in ti no pangtam tak hian pathianin a hmangaya wangin a fapamal nei chun a pe ti shelo om thei ti he no panglal du oma a minglem omte ti an ko thin chan china hian a chiang khop mai du oma chu ano pan lai atangin anu le pa thu oina reng reng hi anei lawa anu ril ru ana thei em maya zana aleng a ho har le anu amu hil thei ngai lawa a fapatan chuan atong trai le ngot mai thina ni an fapa nei chun u nau pian pui dang po nei lo ani a an duat lu tu ka wangin anau pan lai atangin adu apiang ti sakan chinga poisa adilin an pelo ngai lawa ani la chuan chu mangai na chu thiam lovin swal kong zo nan a mang ta hlau zoka zu a inin rui hlau ei chi le in chiuna anim chi le zuk chi thlengin ati a pathian du lo zong li ranungin khovel hi a chen ani anu le pa in tongkam thata ka an shil changa oma apa phe chuan awak chang po a om chen ma se aso chu ani nu le pa chuan an mangai ema wangin du oma tan chuan voi tam takan tong trai thina kum tam tak bang lovin pathian ne na andil thina tong trai na chang tu pathian chuan a chang ta beidong hle to ma se zan khat chu anu chuan he thon thu hi ashila khopa khata hian nula le tlangwal in ngai zong in mangai em mai hian oma anin thalhel ton hle maya in mulo hian an om rei hlei theilawa khotlang po in an in ngai zong ti shelo an om lo huna local zela pathian le ko shan ho shiat puin moi takin biak in hongin anin neita a hun kha le chen khotlang po in anin ngai zong ti an shiat pui thianglim taka biak in hongata anin neita chu lompui tu po an thanem hle ani huna local zela pathian mal som na dongin chen na in chong thatak mei nein hlim takin an khosaduna pathian mal som na dongin naw an paya naw te pian ma thali emolek a om to tia chuan apasal chu miswalin kut an thlaka ka po chon man lovin athita hlau maya anu pui chuan a torna hle a apasal thi nu thali alo ral chuan anaw shin alo hun veta a apa chun em mai mel thazet mai aneita a an nu pa a an du thu sam angin an fama saber chu meichia ani le ngala mitui sur zung chungin nau sen mel thatak mai chu pomin akwa vonga pathian ne na apasal mel angpu ape ka wangin lom thu asoyani har satak le rethei pui tak chungin afanu chu en kola zan khat chu khoya changa kang mei lo chuange ti poshiat lo chuan an in chu akang ta hlo meya tlan chuan tu reng hi om to lawa afanu chu puanin atuama apua a in chunga changa tuidon in hnuai tuizemalu chu akwa zu thlak pui tangot maya chu tianga afanunun na channa na tuidon sa akwa zu thlak na awang chuan akut le ahmai chu na men lavina serin asong chezauta a mel chu ahma ashatu tan po sha thar sakhopin a chezauta ani ti chuan afanu po alo thanglian vezela kolechia la lo lutta a anu chu aza puya wangin a thiante an len don chuan anu chu pindana a om bo tir thina anu ril ru chu na hle thina ni khat chu anu chu dil chu takin chu tiang mel aput na chan chu azot ta a anu chuan ama mangai wanga anun channa na chu tianga lo om ani thu chu ashilta a afanu chuan kanu enga tinge ka zo chepo in min shil du ngai lawa mana khan enga tinge min lo shil lo khovela nu mel thaber ini e kanu ka za pui to ngai lawang che imi mangai na chu mangai na vekin ka chang le tang che ti in a au chuak ta a ti in chu thon thu chu shil pa in du oma chu pathianin a mangai na satzia ashila du oma chuan mitui sur zung chungin anu thu soi chu angai thla a in sum zo tangang lawa kanu chu tiang tak chuan enga tinge mana khan min shil lo tu na chuan pathian min mangai zia ka she thiam ta nangni po in min mangai wangin bang lavin
min tong trai sak thin kanu kapa kavan lom tak em tuna chuan min hmangai tu tan ka in pe e chanchin thra hi a shilo le la ring lo te na ka shil ve ngei turani lalpa min tan puyang che ti a lom thu soi tong trai in du oma chu pathian hne na a in hlan ta ani